Mwandilaka achikabudula. Kamulepe. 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 Zankitsa masukana achikabudula, ine ndikuona msana wa njira lero. Anga masanza ndakulunga kale mu mpango, ine ndikupita. Ndinedi chitsiru pamaso pano, koma chiyipira achaja abale yanga amandiwerenga. Chalakanyani chili ndi khambi, ndakulepherana achikabudula. Ndimayesetsa kumakuchitirani timikomya kuchipinda podziwa kuti kufuya galu nkumponyera, kumakuwazirani mitama kuti mwina tidzakalambirane koma mpadera. Chandidinya nchososolera pa nsampha, ine ndikuona kusonyeza kundiderera. Chikhalekhale tsiku lina mudzandimenyetsa kwa mahuli anuwo, bola nzipeweto zidakali m'mawondo. Chakuma bwanji chisembwera achikabudula chochita pa mtetete dzuwa lili gapa liwombo? Mkulukulu vumba banja lake ngati inu ndithu kuti anthapatsekera. Mudakadziwa kuti mwezi satungira mkanda achikabudula, sibwezi mukulawula dziko lipo likolopola boluko masanasana. Chibwana chanu bambo chalowetsa minyama m'banjali, ana ndiye wakungutupikana tsempho ndi mchiuno mwanumo. Musayiwale kuleba kuja ndinkafuna kufa nsipuli kukamwa mpaka nakuchilira kumpeni chifukwa cha mayendedwe anu onyansawo. Lero nkumandichira nkhanzatera amuna wanga achikabudula, zonsezo mudayiwala poti ntaya makoko ndi ine. Muli pamukumwa mapiritsi otalikitsa moyo koma jang'ala chimwerenicho akuti kuthudzulira ndi mowa mmasacheti obokawo. Mankhwala mukalandira koma osamwa mwandondomeko zakuchipatala, ena nkumakasinthanitsa ndi mtonjani kwa ayaya. Mukafa msanga nkumati nzamu anthu ngati muli mkanthu apo. Ndipo sindziwa chomwe akaziwa amagomera pa inu. Zikakhala mphamvu kuchipinda nzochita kumwera nthubulo. Chipanda chiponda chaulerechi kuchipatala mudali yani inu? Tawugwirani mtima kuti tisamala nawa mukuti ayi, kapena kuvomereza kuti muli nkachilombo mufatsa ayinso, koma kumangofesa basi mthumba mukabowoka. Ndiye pakhomoto ngati ndakudyetsani zungulira khonde, nkamakulangizani mumvekere chintupenda kuvomereza ngati zenizeni. Makutu ako aliyamba kata ngati vuvuzera ati kumvetsera chonsecho ndiwe gonthi. Ukazipeza ndalama ndiwe sagwirika chitedze galo luma ndi ubweya. Basi ndikupita, ndalimba mtima monga mfiti ayikazi. Chikumbu mtima chidaphetsa njovu, chikhalekhale udzandikumbukira. Akazi oti amakukonda chifukwa mmakusambitsa nkukuchapira, wandipatsa matenda zikoma koma simathula zonse poti zauta sataya wake. Udzandisilira tsiku lina ntalipata banja lolozeka mchala. Sangakandikana amuna mpambando omwewo ndimayenda nawo. Kaya ndi wasitatapaki mzanga tikatengana, bola chikondi ndi mtendere mumtima. Sikuti ndakalamba kuti chokoma chidagwera mkati, ndidakali yense osayamba kusachita zibweziko. Sikupusa mango kupatsa ulemu, nanenso ndine dobadoba othiratu zifunsa nzako. Chikakhala chamba ndasuta kale, ine ndili mchikutewo kunama. Usachite chikhosikhoba apa ngati nswala udzindiyang'ana. Wapusatu lero koma ukautunga siukali wake. Tsala ndi umbombo wakowo tsiku lilonse kudya kuchimirire. Ngati uli mwamuna atubwera uone ndikugulule mano okhala ngati mfuko. Nanenso ndine njoka mudzi, yandikire mkuzendewere tione mawu lino ngati ungakapalapate kumathalaveniko. Ndine munthu wopemphera, usandiyankhulitse chikunja. Mwandira akachikabudula, basi ndapita, mukachita chiphazi ngati baka.